Un conseil de ville animé et un retour d'Aglolac pour 2022. Bonjour à toutes et tous et bienvenue dans notre bulletin d'info régional de Bienne et ses environs. C'est Julien et on voit ce que l'actualité nous a réservé pour cette semaine. Ein lebendiger Stadtrat und einen Rückkehr von Aglolac für 2022. Hallo, grüezi miteinander und herzlich willkommen zum Ihr regionalen Newsletter für Biel und Umgebung. Hier ist Julian und wir sehen, was die Nachrichten diese Woche für uns beinhaltet. Pour rappel, vous pouvez approfondir chaque sujet avec les sources dans la description et les timecodes ici. Zur Erinnerung, Sie können mit den Quellen in Beschreibung in jedes Thema tiefer einsteigen und die Timecode hier. La semaine dernière se tenait le Conseil de Ville de Bienne. Passons en revue certains points abordés. Letzte Woche fand die Bieler Stadtratssitzung statt. Lassen Sie uns einige der erörterten Themen Revue passieren. En premier, le centre de requérant de Bougeant. Le postulat interparti urgent pour améliorer les conditions de centre d'expulsion de Bougeant a donné matière à s'offusquer, notamment lorsque le lycée a remis en cause l'idée du postulat de donner de l'argent pour les articles d'hygiène plutôt que de les fournir directement, ou de mélanger les classes scolaires de Bienne avec des enfants ne parlant pas les langues, ou encore de ne plus faire intervenir la police la nuit. Das Böttingen Asylzentrum, das dringliche Interfraktionen-Postulat zur Verbesserung der Bedingungen im Ausschaffungszentrum Böttingen gab Anlass zur Empörung. Insbesondere als die SVP die Idee des Postulats in Frage stellte, Geld für Hygieneartikel zu geben, anstatt sie direkt zu liefern, oder Schulklasse in Biel mit Kindern zu mischen, die die Sprache nicht sprechen, oder die Polizeinacht nicht mehr einzusetzen. S'en est suivi un moratoire pour le projet pilote de Mobility Pricing visant à taxer l'accès au centre-ville au transport motorisé individuel. Le moratoire a largement divisé l'audience, mais tout de même rejeté à une voix près, ce qui prouve que le projet n'est pas gagné. Mais il est vu comme un projet d'harcèlement des automobilistes et négatif pour le commerce local. Mobility Pricing, es folgte ein Moratorium für das Pilotprojekt Mobility Pricing mit dem Zugang zum Stadtzentrum für den motorisierten Individualverkehr besteuert werden sollten. Das Moratorium spaltete die Zuhörerschaft feldgehend, wurde aber dennoch mit einer Stimme abgelehnt, was beweist, dass das Projekt nicht gewonnen ist. Sie wird jedoch als Belästigung der Autofahrer und als negativ für den lokalen Handel angesehen. Dernier point important étant la motion interpartie de Sandra Schneider sur la retransmission des débats du Conseil de Ville en streaming. Après avoir salué la réussite du dispositif lors de la discussion d'Aglolac, plusieurs intervenants se sont succédés pour affirmer la difficulté et le coût d'un tel dispositif. D'autres ont peur d'éventuels trolls et haters. Moi je demande quand même quelles sont les difficultés de la mise en place. Streaming des Stadtrats. Der letzte wichtige Punkt war der parteiübergreifenden Antrag von Sandra Schneider zum Streaming der Stadtratsdebatten. Nachdem bei der Diskussion im Aglolac der Erfolg des Geräts gelobt worden war, bekräftigen mehrere Redner abwechselnd die Schwierigkeiten und die Kosten eines solchen Geräts. Andere haben Angst vor möglichen Trollen und Hatern. Ich würde gerne wissen, welche Schwierigkeiten bei der Einrichtung eines solchen Systems bestehen. Enchaînons maintenant sur Aglolac et on terminera avec ça pour cette semaine. Les conseils municipaux de Bienne et de Nino se sont réunis pour faire l'état des lieux après le refus de mars 2021. Il en est ressorti que l'accent devait être mis sur les conditions cadres de l'aménagement du site de l'Expo 02 pour obtenir une majorité politique. Bien prendre en compte toutes les parties prenantes aussi, comme les clubs et les habitants. Mobimo était exclu de cette réflexion. Gehen wir weiter nach Aglolac und beendet wir damit diese Woche. Die Gemeinderat von Biel und Nido trafen sich, nach der Ablehnung von März 2021 eine Bilanz zu ziehen. Es zeigte sich, dass die Rahmenbedingungen für die Entwicklung des Expo 02 Geländes im Vordergrund stehen sollten, eine politische Mehrheit zu finden. Alle Beteiligten, wie Verein und Anwohner,
sollten ebenfalls berücksichtigt werden. Mobimo wurden von diesen Überlegungen ausgeschlossen. Et voici qui clôt cette édition, merci de l'avoir suivi. N'hésitez pas à vous abonner, à liker et à commenter afin de discuter des points abordés. Hier endet dieses Video, denke, dass Sie ihr gefolgt sind. Zögert Sie nicht zu abonnieren, zu liken und zu kommentieren, damit wir die Themen diskutieren können. Toutes les sources sont en description, ainsi que les formulaires pour les référendums contre l'augmentation de la taxe auto et des médias contrôlés, avec un lien vers une interview en français du député Matthias Müller qui explique le référendum contre l'augmentation de la taxe auto. Alle Quellen werden in Beschreibung sowie Formular für die Referendum gegen die Erhöhung der Motorfahrzeugsteuer und städtlich finanzierten Medien. D'autres nouvelles vidéos arrivent bientôt, abonnez-vous pour ne pas les rater. Bald kommen noch mehr neue Videos, abonniert ihr nicht zu verpasst. Merci vielmals, à la prochaine, tschüss und Wiedersehen.